Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari Minggu 2005 begulai enggau aku Buma Wien. Bepun ari pengekai kes COVID-19 ti majak nambah di Sarawak, sebuah palan tauka One Stop Centre COVID-19 deka berengkah dipejalaika sehari pagila. Penolong Menteri Utiliti Ai Paip, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, madahka palan tu deka nyerakup ke 12 bengkah agensi perintah Sarawak enggau perintah besai dikena napi pengekai COVID-19. Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi ke mega Kaban Komiti Penyangga Penusah Menua JPBN Sarawak madahka projek tu deka diatur ba Dewan Majlis Bandaraya Kuching Selatan lalu nyema atur tu mujur ke alai palan ke sama mega deka dibuka ba menua adap ke tengah enggau adap ke utara menua Sarawak. Setiap agensi ini ada satu stesen mereka sendiri dan memudahkan dari segi perhubungan, pengurusan serta pelaksanaan setiap polisi dasar-dasar yang disediakan oleh SDMC. Jadi COVID One Stop Center ini akan berfungsi bermula pada bulan Mei ini. Datuk Abdul Rahman mansut ke jaku tu ba pengawa nyadung bubur lambuk ba Rampangi di Kuching lemai tadi. Ba pengawa tu mega sida ia bisi meri 300 bungkus bubur lambuk ngagai mensia mayuh ba genturung pendiau nya. Ba tu mega Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madahka Sarawak enda deka bejalaika atur mindah ti betagang PKP ba jam ke diatu. Yang madahka pemutus tu belalau ke pemayuh raban pengelikun ba menua tu ti enda cukup tubuh kelimpah ari gaya pengekai ke majak ba menua pesisir. Manakala kita Sarawak, kita hanya ada seorang Pesuruhjaya Polis, Polis Commissioner. Anggota kita di Sarawak hanya sekian-sekian, hanya untuk sebuah negeri. Manakala di Semenanjung kita ada 12 kontijen polis. Jadi mana jumlah yang besar. Maka dari segi penguasaan di Semenanjung mungkin tidak menyatakan masalah, tapi besar masalahnya sekiranya berlaku di Sarawak. Terjapan bakanya Sarawak endang ngembuan autoriti dikena ngurang ke pemayuh kes COVID-19 ninting hari dikena nerit ke agi SOP ba 6 bulan keterubah PKP tau dulu tadi ti dipedak bisi pemujur. Penalu ati ti manah ba maya timpuh PKP mayanya udah mujur nagang pengekai COVID-19 tang ngujung ke kes nyau niki baru ke Tegal penyilap sekeda orang. Datu Abdul Rahman berjaku ngagai pengarang berita di Kuching lemai tadi lebuh ti dipinta ngenang Langgur Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia MKN ngambil ke 5 bengkah menua Sarawak ngagak baru atur mindah ti betagang PKP. Nak ke diatu menua Sarawak agi mengkang ngemeran ke atur mindah betagang ti belebas PKPB. Bisi 587 iti kes baru positif COVID-19 di Sarawak sehari itu. Penerang ari Komiti Penyangga Penusah Menua Sarawak JPBN madah ke pemayuh kes tu udah nambah ke kes positif di Sarawak manggai 31,691 iti kes. Bisi 67% ari kes positif sehari itu ditemu ba Mukah, Bintulu, Sibu, Kenawit ngau Kuching. Pelilih menua Mukah kes ti pemadu tinggi ianya 175 iti kes baru, ianya 95% kes ba rumah panjai ti ditemu ari pengawa Active Case Detection ACD. Lalu pengawa ti berperesa kontak kes positif ianya ba rumah panjai ti baatur mindah betagang ti diterit PKPD. Berbangunnya bisi 2 iti kes pemati ke baru ti ngujung ke kes pemarai ke Tegal COVID-19 ianya 182 ikut orang. Sehari itu mega bisi 3 bengkah kluster ke baru ianya kluster Sungai Tengah, Bau, kluster Sungai Sebemban, Bintulu, ngau kluster Sebujuk Sri Aman. Naka kedia tu agi bisi 78 iti kluster aktif udah bekau 4 bengkah kluster kebukai ti udah padam ianya kluster Jalai Tanjung Bintulu, kluster Jalai Tanjung Kidurong Bintulu, kluster Jalai Merpati Miri, ngau kluster Rajang Tanjung Manis. Pelilih menua Bau diatu nyadi zon merah lalu Simunjan udah berbalik nyadi zon kuning. JPBN mega udah netap ke atur mindah betagang ti diterit PKPD ba 5 bengkah buah rumah panjai berengkah sari pegila di Mukah nyentuk ngagai 16 hari bulan 5. Berbangunnya PKPD Rumah Juni ba Ulu Pedanum Pakan berengkah 1 hari bulan 7 hari bulan 5 ngau PKPD ba Rumah Terence Nanga Selaut Ili Julau berengkah sari tu nyentuk ngagai 15 hari bulan 5. Pengawak tiga kes aktif ACD endang Siti Hari Pengawak ti berguna benar ari Upis Menteri Pengerai Malaysia dikena ngiga kes berampit COVID-19 ba Mensia Mayuh kelebih agi di Sibu. Sekretari Politik Kepala Menteri Michael Tiang madah ke ACD dipejalai ke ba 5 bengkah zon ari Upis Pengerai bagi menua Sibu kenyau ari hari 4 tu tadi. Michael Tiang madahka ACD tu deka berengkah diatur ba Zon Tong Seng, Zon Bahagia Jaya, Zon Jeriah enggau pagi tadi diatur ba Zon Taman Rejang enggau Zon Ulu Sungai Mirah deka diatur sehari pagila. With this SCD, yes, we might see some numbers go up, the positive number go up, but in long run, that the authority can see clearly which area is severe, which area is not infected. Then they can come up with a better strategy approach to combat this virus. Iya mansutka penerang tu ngagai pengarang berita lebuh ti ngabas pengawa ACD ba Taman Rejang. Iya mega ngelalau mensia mayuh ti udah beperesa COVID-19 dilalau ngambi ke diau enda mindah ari rumah nyentuk ke pemutus peresa sida udah ditemu ila. Ketegal ti sinu ati ngagai 400 iku nembiak sekula ti diau dalam buding ba sebuah sekula pelilih menua Sebauh ti dikuarantin dikena begiga ke kes aktif ACD kenyau 26 hari bulan 4 tu tadi ke alai Petronas bisi meri tulung barang pemakai, penangkup idung ngau nyawa sereta hand sanitizer. Barang tulung Petronas tu diberi pampang kompeni ASEAN Bintulu Fertilizer Sendirian Berhad, Raban Kompeni Malaysia LNG enggau Petronas LNG Sendirian Berhad sereta Petronas Carigali Sendirian Berhad SK Gas nya ti dianjung terus ngagai Sebauh. Pengari Warden Buding Sekula tu pengajar Siti Hazlina Ibrahim mantaika pengaga ati sereta meri terima kasih ba tulung ti diberi ngagai bala nembiak sekulanya. Okey, di sini saya mewakili pihak sekolah ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pihak MLNG dan Petronas atas sumbangan yang sangat bermakna dan bernilai bagi kami untuk para pelajar asrama kami yang sedang dikuarantin di asrama pada masa ini. Ia mega madah ke tulung tu udah ngerindu ke ati ngagai bala nembiak sekula ti dikuarantinnya. Set pemakai udah disadung ngagai genap iku nembiak sekula, nyengkaum bala sida ti benung dikuarantin ba util ngau palan kuarantin PKRC di Bintulu. Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom ke mega ADUN Sitak Kemena ngau mayuh agi bala ke bukai, nyengkaum gerempung ti ukai dikuasa perintah NGO bela bisi meri tulung. Upis Menteri Pelajar KPM udah netap ke empat bengkah cara nembiak sekula ti diau ba Buding, Kolej POM 6 KTE ngau Kolej Vocational KV ti dikemendar ke pulai nyerumba pengerami Hari Raya Aidilfitri ti deka datai tu. KPM bisi mansut ke penerang madah ke cara tu nyengkaum ngena bas sekula ti bisi disedia tau ke mega diambil apai indai tau ke orang ti nyaga. Nitih ke penerang KPM, nembiak mega dikemendar ke pulai ngena bilun tau ke nengah ai diagih ke ngagai Sabah, Sarawak ngau Labuan tau ke ngena kereta kediri empu ungkup nembiak KTE ngau nembiak KV. Nembiak dikemendar ke pulai berenggat-renggat berengkah 6 hari bulan 5 ungkup sekula Raban A ianya Johor, Kedah, Kelantan ngau Terengganu. Lalu kena 7 hari bulan 5 diagih ke sekula Raban B ianya Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Perlis, Pulau Pinang, Sabah, Sarawak, Selangor, Kuala Lumpur, Labuan ngau Putrajaya. Sekula KTE ngau KV deka mansut ke penerang pasal atur nembiak mulai kediri ngagai bala paindai tau ke penyaga kelimpah ari mansut ke surat pemendar ungkup genap iku nembiak sekula dikena mansa antara menua tau ke zon anti nyemak bala apai indai ngambi anak sida. Nitih ke Standard Operating Procedure Upis Pengerai ngau Kaunsil Pengelikun Menua Malaysia, benembiak ti benung di kuarantin patut diau ba buding nyentuk ke ambis timpuh kuarantin ngau nembiak ti ka kanan dur atur mina betagang ti diterit ke agi PKPD mega patut ba dalam buding nyentuk ke ambis timpuh PKPD. KPM bisi nyedia ke lalau atur nembiak ti diau ba buding nyerumba ngintu pengerami Hari Raya Aidilfitri tahun 2021 ti nyadi ke lalau semua orang nyengkaum palan pelajar sekula luar ti bisi register ngau KPM. Rintai lalau tu tau di-download ari website KPM. Penerang ti dibantai ke Menteri Besar Menua Malaysia Tan Sri Muhyiddin Yassin sehari kemari ti deka mansiak gaji ke penghabis miat orang ti bekerja cukup ngerindu ke hati semua orang. Lebuh RTM ti bisi berandau ngau bala pengerja pengawa, sidak ia endang rindu bendar ke sadang pansiak tu ti ngena bendar dipejalai ke setipak ngau menua ti benung napi pandemik COVID-19. Ba penemu Muhammad Hairi Mohan madah ke pansiak pasal perkara tu patut diatur ngau silik. Kajian harus lebih teliti lagi lah, memandangkan kita sekarang ni ke dalam pandemik COVID ni banyak yang masih terjejas lah. Nur Hayati Mahat madah ke penemu ia nyemak bisi gaji ti nambah ba atur gaji ti penghabis miat dekat meri pengelantang hati ngagai semua orang ti benung napi rega barang ti majak nike. Kita tahu juga dengan keadaan ekonomi sekarang, barang pun semakin mahal. Jika terutama dengan sidak sektor-sektor swasta. Saya rasa ini adalah satu perkembangan yang baiklah di alam COVID-19 ini. Cadangan kerajaannya baguslah untuk yang bergaji minimum RM1,400 tu nak bila dinaikkan dapat meningkatkan ekonomi keluarga lah. Tajapan berdagang ke biskut lama, Tang Masuriwani Hamzah berjual dengan acara baru dikenal tentu kedagangnya boleh diterus ke bak mayan api pengekai COVID-19 ngedak media sosial ngelaku ke hasil dagang. Berengkari tahun 2019 sudah tinggal tu gawak Masurwani tinggal agak kediri produk Long Ni Cookies. Dia tu udah mujur nyual ari 200 ngagai 600 siti kontena kelebih lagi maya musim pengerami bangsa. Pemayuh hasil ti digagak tu endak mayuh laban yang ngagak tu kediri aja, laban semina ulih ngagak bak penyampau ti dibuking orang, lalu udah tu ia bisi ati merambu dekat ngupah orang nulung ia bekerja. Pada mulanya memang saya memilih untuk membuat dan menjual biskut resepi lama. Okey, apa yang ada kat sini adalah biskut ombak. Biskut ombak sebab biskut ini perlu dihiris dan bentuknya akan beralun seperti ombak. Satu lagi adalah biskut telur rebus. Kita menggunakan telur yang sudah direbus dalam adunan biskut. Satu lagi adalah biskut cornflake. Ini adalah resepi dulu dahulu kala, bukan yang moden punya. Jadi yang terbaru adalah biskut butter cookies. Ia berjakut menyituk maya program RTM Cerita Pagi Sarawak bak slot Selamat Pagi Malaysia di Kuching sehari itu tadi. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Anang nak ingat register diri ngau ngambil tujuh vaksin COVID-19 bak Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Jadi untuk aku Bumawin madah ke diri, mupuk dulu.